Hola Leo, esto es tu horóscopo, tu pronóstico, las sorpresas de marzo, las sorpresas que tiene marzo para Leo. Bueno, en marzo si sí tienes. Fíjate que realizar algún trámite burocrático, algún trámite en la justicia, algún trámite en el Estado, eh, especialmente sobre tu trabajo, la carta de la luna, es como que está, está muy bien aspectado la carta de, del ramo, que es el regalo, el premio, el reconocimiento. Eh, bueno, hablando de reconocimiento, también te pueden estar entregando un reconocimiento, un diploma. Eh, Esto bien puede ser, la a ver, para los, para los leo que están estudiando o que están trabajando en un ámbito educativo, ¿eh? también puede ser eso. Bien, esta es una es una document, fíjate, es la documentación, el estudio vinculado a una institución. ¿Mm? Bien, eh, para aquellos leo que A lo que me llega, por ejemplo, que han sufrido algún tipo de accidente a nivel laboral y están tramitando todo el papeleo, como que <coughs> puede tener un resultado favorable. ¿Mm? Como por ejemplo, acá en, acá en Argentina está la RT, la aseguradora de riesgo de trabajo. Si te accidentas y pasa todo por la RT. Como que te cubren como que te cubren todos los gastos etcétera etcétera bien eso también puede estar indicando eso más vinculado a nivel de salud bien para aquellos leo que en marzo Fíjate la relación, el, el ramo, el ramo que lleva, fíjate el ramo y el ramo que lleva la mujer, el ramo que lleva la novia. Para aquellos le digo que en marzo pensaban casarse o formalizar ¿eh? de alguna manera eh, puede surgir un obstáculo, un contratiempo. ¿eh? Bien. Y en general el obstáculo, el contratiempo, es para toda relación, para toda relación amorosa que quiera ser formal. ¿Mm? Ya sea que vos quieras tener un novio formal o una novia formal. ¿Mm? La torre. La formalidad, hay amor, ¿eh? todo está bien, pero el tema de la formalidad se ve impedida. La carta de la montaña. Mujer Leo, Mujer Leo te vas a enamorar en marzo. ¿Mm? Y quizás te enamores de alguien en el ámbito laboral. ¿Sí? A ver. <coughs> sorpresas para Leo en marzo. Bien, fíjate lo mismo, Leo. <coughs> Quieres avanzar en algo que ya tenías planeado. Leo hombre, como leo mujer, más leo hombre. Pero el conflicto, el conflicto de amor con una mujer. ¿Mm? Quieres avanzar, el conflicto, esto más en, más en general, no tanto amor, el conflicto porque os surge. La o, o surge una información, algo que estaba oculto, o es una documentación. Queréis avanzar en algún ámbito, leo. Acá, ya más en general, también puede ser el ámbito laboral, y surge el conflicto porque aparece una información que conflictúa tu, ámbito, tu, tu situación laboral. Bien, de vuelta, fíjate el conflicto y la dificultad económica. Te había dicho dificultad laboral. ¿eh? Voy acá esto en las cámaras. ¿eh? Ahí. Eh, está torcida la cámara. Ahí está. Fíjate. avanzar, emprender el conflicto, surge algo que estaba ahí medio escondido o algo que no te diste cuenta, de vuelta, la pérdida de dinero, lo material, a nivel laboral, Tauro, surge un problema que estaba ahí como medio escondido. También puede ser un problema contable, un problema de documentación, ¿Mm? bien, algún tipo de escrito, un problema burocrático, un impuesto, una multa, referido a lo laboral. De vuelta al tema de la justicia, mira. Bueno, está, fíjate, de vuelta la avaricia, rey de oros invertido, y el tema de la justicia, ¿m? un problema laboral de corte económico que podés puedes, que puedes estar dirimiendo en la justicia o también un problema de corte económico con una persona del signo Libra algunos leos también van a tener problemas con una mujer, puede llegar a ser del signo Libra, con una mujer con la cual tienen sentimientos, pero esta mujer es muy avara. ¿Mm? Bien. Sí, mira. El comienzo de peleas, la pelea, ¿m? el problema, pelea a nivel laboral. Estás muy eh, Leo en marzo la sorpresa un tanto desagradable. Tanto Leo hombre como mujer es que está muy complicado el panorama laboral, ¿m? el tema de la, todo lo que tiene que ver con el trabajo, con el dinero peleas relacionadas con dinero y en términos de pareja, en términos de amor, hay un vínculo, un vínculo amoroso, que si pensabas formalizar, esto inclusive, eh, si bien la carta de la casa se refiere a la casa, la propiedad donde se vive, esto también puede llegar a significar la casa. ¿Eh? Hay un hay obstáculo, ¿eh? la carta de la montaña, de corte legal, incluso de corte habitacional, para este amor o para formalizar esta relación. ¿Eh? Bueno, es un, es un marzo eh, un tanto complicado para Leo. Bien, eso es todo. Por consultas personales envíame un correo a muysimpletarot@gmail.com. Mi nombre es Jorge Luis Duarte. Nos estamos viendo.